Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sholaita wa salimta wa barikta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma aftah lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min indik rahmatan tunih birahmatik amasiwak. Di video kali ini kami akan melanjutkan kajian kitab Riyadul Badi'ah, kitab karangan Syekh Muhammad bin Sulaiman Hasbullah, kitab yang membahas tentang ilmu fikih madhab Imam Syafi'i. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Babu nawaqidul wudu'i, ai hada utawi iki iku bab mertelaake pira-pira perkara kang batalake wudu. Di pembahasan kali ini kita akan membahas tentang perkara-perkara yang membatalkan wudhu. Apa itu? Nawaqiduhu utawi pira-pira perkara kang batalake wudhu iku arbaatun ana papat. Di kitab Riyadul Badi'ah ini dijelaskan bahwasanya ada 4 perkara yang membatalkan wudhu. Apa itu? Al-awal utawi sing pertama iku khuruju syai'in, iku metune wiji-wiji minal kubuli saking kubul, awid duburi utawa dubur. Wa in kharaja hale senajan metu apa syek kahran kelawan kapeksa, wa kana lan hale ana apa syek tahiran iku suci ilamania syahsi kejaba manine awa-awaan al kharija kang metu minhu saking sahas awala maroten ing dalam kawitane ambalan. Perkara yang membatalkan wudu ada 4. Yang pertama adalah khuruju syai' minal kubuli awid duburi, keluarnya sesuatu dari alat kelamin depan maupun belakang. Meskipun satu keluarnya tadi secara dipaksa atau yang keluar merupakan perkara yang suci. Semisal dari alat kelamin depan keluar batu, itu pun batal wudunya. Illal maniyah syahsi al kharij minhu awal marah, kecuali maninya seseorang yang keluar pertama kali, itu hukumnya tidak batal. Yang nomor 2, wasani utawi si nomor loro iku zawalu tamyizi, iku ilangi tamyiz bijununin sebab gila, au syakrin utawa mendem, au maradin utawa loro, au naumin utawa turu. Ilamiman kejaba saking wong nama kang turu sapa man mumakinan hale netepi makadahu ing panggonan lungguhe man mimakori saking panggonan tetepi man. Yang nomor 2, perkara yang membatalkan wudu adalah hilangnya kesadaran sebab dia gila atau sebab dia mabuk atau sebab dia sakit atau sebab dia tidur, kecuali tidurnya orang yang mumakin makadahu. Mumakin makadahu itu pantat orang yang tidur menempel sehingga tidak ada yang bisa keluar dari arah belakang. Istilahnya pantatnya menempel fi makori, menempel pada tempat ia duduk. Itu wudunya tidak batal tidur seperti itu. Yang nomor 3, wasalisu tawisi nomor 3 iku mulamasatur rajuli, demoke wong lanang lil mar'ati marang wong wadon al ajnabiyati kang ajnabi min ghairi hailin, demoke mau min ghairi hailin saking tanpa aling-aling, baina jildihi ma ing dalem antarane kulite rajul karo mar'ah. Walau kana halih senajan ono sapa kulun saben-saben wong suwiji minhuma kang tetep setengah saking rajul wal mar'ah haroman iku rupa wong tuwa. Au hasolat utawa hasil apa al mulama satu apa demok bi ghairi ikhtiarin kelawan tanpa sengaja
Wayang takidu lan dadi batal biha sebab mengkono-mengkono mulamasah wudu ukulin apa wudune saben-saben suwiji minhuma kang tetep setengah saking rajul wal mar'ah. Yang nomor 3 perkara yang membatalkan wudu ialah bersentuhannya kulit laki-laki dan perempuan yang bukan mahram tanpa adanya penghalang. Meskipun keduanya antara laki-laki sama perempuan tadi statusnya haroman, yaitu orang tua, istilahnya nini umur 80, 70, 60-an haram. Meskipun haram antara laki-laki sama perempuan kok bersentuhan, itu batal wudunya. Atau bersentuhannya tadi tanpa disengaja, itu pun juga batal. Yang batal siapa? Wayantaqidu biha wudu ukulin minhuma. Yang batal wudu dari keduanya, antara laki-laki sama perempuan yang bersentuhan tadi, keduanya sama-sama batal. Warabi'u tawisi nomor 4 iku masu kubulil adami iku ngepok kubuli anak Adam au halaqati duburi utawa kolongane duburi anak Adam bibat nil kafi kelawan jerone epek-epek ngepoke mau bila hailin kelawan tanpa aling-aling walau ma'asahwi hale senajan sertane lali awil ikrohi utawa kapeksa. Perkara yang membatalkan wudhu yang nomor 4 ialah memegangnya kubulnya anak Adam. Kubul itu alat kelamin depannya anak Adam. Atau halaqati duburi, kolongan dubur itu pantat ya. Kolongan duburnya anak Adam. Memegangnya dengan batinil kaf. Batinil kaf itu ini. Dipegang yang tanpa ada penghalang. Meskipun memegangnya tadi lupa atau memegangnya tadi dipaksa, hukumnya batal. Disebab mas wudu'ul masi opo wudune wong sing kepok fakot mongko bloko ila ingkana kejaba ing dalem nalikane ana opo almasu ngepok baina rajulin iku tetep ing dalem antarane wong lanang wa unsalan wong wadon ajnabiyatin kang liya payantakidu mongko batal bi sebab mas wudu'uhuma apa wudune rajul karo unsa kama kaya keterangan sahabat kang wis dingin apa mak. Untuk permasalahan ini yang batal adalah yang memegang saja, kecuali dalam kasus ini yang memegang antara laki-laki sama perempuan. Kalau kasusnya laki-laki sama perempuan memegang kubul Adam, alat kelamin depannya laki-laki ataupun perempuan, atau halaqatu duburi, kolongan dari duburnya laki-laki ataupun perempuan, ini yang memegang adalah lawan jenis, maka yang batal keduanya, seperti keterangan yang telah disebutkan tadi dalam masalah mulamasatur rajul lil mar'ah, memegangnya laki-laki sama perempuan. Kalau yang batal yang memegang saja, ini berlaku untuk laki-laki sama laki-laki ataupun perempuan sama perempuan. Jadi yang memegang yang batal ini untuk kasus sesama jenis. Ya, kalau yang beda jenis hukumnya masih sama seperti keterangan yang tadi, yakni yang batal kedua-duanya. Wa yahrumu bil hadasil asghar wallahu a'lam bissawab. Semoga bermanfaat. Wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.